Zizithuba ezili-14 lezigidi ezithe zaveliswa liSebe leMisebenzi yoLuntu ukusukela kunyaka ka-2004. Ezi zithuba zengqesho zikho kumasebe karhulumente ohlukeneyo. Umongameli weli loMzantsi Afrika uCyril Ramaphosa wenze intetho ephambili kulo msitho wokubhiyozela le mpumelelo eMonti, encoma umsebenzi owenziwe yinkqubo ye-EPWP. We also have the public employment program in the environmental sector that has become so renowned across the world that they are called to come and do a whole range of other tasks. Now, some of the young men and women who are part of this program have gone on to be trained as emergency response personnel, as members of the South African Police Force, and some of them have even gone on to become qualified pilots. We are on course to meet the target of 5 million opportunities for this fourth phase of the expanded works program. Abaxhamli balamathuba bathe bafumana iimpepha eziqinisekisa ukuba ngokwenene banazo izakhono emva kokufumana uqeqesho kule nkqubo. Inkulu baphathiswa yephondo leMpuma Kapa uOscar Mabuyane uthi eli phondo livelise izithuba ezingaphaya kwezigidi ezi-1.6. Ku-phase 1 we-EPWP, Mr. President and Minister, sadala amathuba emisebenzi angaphezulu ku-180,000. Ku-phase 1 wayesuka ngo-2004. Ku-phase 2 sadala amathuba emisebenzi aqabeleyo ku-438,000. Ku-phase 3 senza amathuba emisebenzi angaphezulu kuka-486,000. Saze ku-phase 4, le phase sivala ngayo, saqabela President, le phase iqale ngo-2019 ukuza ngoku. Saqabela kwi-target ngokuthi sidala amathuba emisebenzi angaphezulu kuka-543,000. Thetha ukuthi siqabele kwi-500,000. Bebonke abantu abaxhamleyo kule minyaka apha kweli phondo, Mr. President, baqabele ku-1.6 million. Siyabulela. Kanye ngethuba kuqhuba lemibhiyozo, abasebenzi abaqeshwe kwicandelo lezempilo babambe imigushuzo bekhalazela ukungaqeshwa esigxina kwanomrholo ongaxolisiyo. Sinophesal thina aba-abnormal. When uyofunela umntana isikolo uyasokola, when ufuna i-RDP house uyasokola, when ulimele akakho umuntu okuthethelela. If utestwe wane-TB because unisebenza nge-patient ene-TB, nizawuthi mandihambe ndiyohlala phansi for 3 months without payment. Kanti ndiphila kophi umhlaba apha eSouth Africa. Apha ezweni lethu ingabe kanti nangoku kusekhona abantu abafana nathi abahlukumezekayo, even sogula. Kuye kwanyanzeleka ukuba usekela mphathiswa weSebe leMisebenzi yoLuntu uBernice Swarts ehle eqongeni aye kusabela izikhalazo zabasebenzi. Wabayalela ukuba mabathumele imbalelwano ecacisa ngezingxaki esebeni ekwathembisa ukuba ziza kunikwa ingqwalasela. Ndinguyamkela Mtshiyo kwiindaba ze-MPK eMonti.